Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Le Seigneur a fait connaître son salut, aux yeux des païens révéler sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité pour la maison d'Israël. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur, terre entière, éclatez en cris de joie. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Verbe du Père, nous t'adorons. Ô Fils unique, nous te bénissons. Nous t'adorons, ô Fils unique, nous te bénissons. Tu étais dans le sein du Père au Christ, et tu es venu dans le monde. Tu as pris chair de la Vierge Marie, et nous avons vu ta gloire. Verbe du Père, nous t'adorons. Ô Fils unique, nous te bénissons. Béni soit ta venue parmi nous, ô Christ. Béni soit ton amour pour les hommes. Alors que nous étions pécheurs, tu nous as aimés. Tu nous sauves et nous ramènes auprès du Père. Verbe du Père, nous t'adorons. Ô
Psaume 33. Dieu a tant aimé le monde qu'il nous a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Il campe l'ange du Seigneur, autour de ses fidèles il les dégage. Goûtez et voyez comme est bon le Seigneur, heureux qui s'abrite en lui. Craignez Dieu, vous les saints, qui le craint ne manque de rien. Le riche est dénu et affamé, qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi, la crainte du Seigneur, je vous l'enseigne. Où est l'homme qui désire la vie, et prie de jour au voir le bonheur? Garde ta langue du mal, tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien, recherche la paix, poursuis-la. Sur les méchants la face du Seigneur, pour ôter de la terre leur mémoire. Pour les justes les yeux du Seigneur, et pour leur clameur ses oreilles. Ils crient, le Seigneur écoute, de toutes leurs angoisses il les délivre. Des cœurs brisés, le Seigneur est proche, il sauve les esprits abattus. Malheur sur malheur pour les justes, mais de tous le Seigneur le délivre. Le Seigneur garde tous ses os, pas un ne sera brisé. Le mal tuera l'impie, qui déteste le juste expirera. Le Seigneur vient racheter ses serviteurs, qui s'abrite en lui n'expira point. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Psaume 65. Acclamez Dieu toute la terre, chantez à la gloire de son nom. Rendez-lui sa louange de gloire, dites à Dieu que tu es redoutable. À la mesure de ta force et tes œuvres, tes ennemis se font des flatteurs. Toute la terre se prosterne devant toi, elle
elle chante pour ton nom. Venez, voyez les gestes de Dieu, redoutables en fait pour les hommes. Il changea la mer en terre ferme, on passa le fleuve à pied sec. Et notre joie soit donc en lui, souverain de puissance éternelle. Les yeux sur les nations il veille, que les rebelles ne se dressent contre lui. Peuple, bénissez notre Dieu, donnez une voix à sa louange. Lui qui rend notre âme à la vie et préserve nos pieds du faux pas. Tu nous as éprouvés, ô Dieu, épurés comme on épure l'argent. Tu nous as fait tomber dans le filet, tu as mis sur nos reins une étreinte. Tu laissas l'homme chevaucher sur nos têtes, et nous passions par le feu et par l'eau. Puis tu nous as fait reprendre haleine, tu nous as éprouvés, ô Dieu. J'ai bien en ta maison pour l'Holocauste, j'acquitte envers toi mes vœux. Ce qui m'ouvrirait les lèvres, que prononçait ma bouche en mon angoisse. Venez les craignants Dieu, écoutez, que je raconte ce qu'il fait pour mon âme. Vers lui ma bouche a crié, l'éloge était sur ma langue. Si j'avais vu de la malice en mon cœur, le maître ne m'eût point exaucé. Et pourtant Dieu m'a exaucé, attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu qui m'a écouté et n'a pas écarté ma prière. Le Seigneur ne m'a pas repoussé, ni éloigné de moi son amour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné son Fils. Alléluia, Alléluia. Cantique d'Amos, page 328. En ce jour-là, je relèverai la hutte branlante de David. J'en réparerai les brèches, j'en relèverai les ruines. Je la rebâtirai telle qu'au jour d'autrefois, afin qu'il conquiert toutes les nations qui m'ont appartenu. Oracle du Seigneur, voici venir des jours où labours et moissons, pressoirs et semailles se suivront de près. Les montagnes laisseront couler à nouveau, toutes les collines en seront ruisselantes. Je ferai revenir les captifs de mon peuple Israël. Ils rebâtiront les villes dévastées, les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils cultiveront des jardins et en mangeront les fruits. Je les planterai sur la terre, dit l'Éternel ton Dieu. Et jamais plus ils ne seront arrachés de la terre que je leur ai donnée. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 96.
Cet enfant né de la Vierge se nommera Emmanuel, Dieu avec nous. Dieu règne et exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont assises de son trône. Un feu devant lui s'avance, et les vents dans tous ses niveaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit et chavire. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Contre servant des idoles, eux qui se vantent des vanités. Prosternez-vous devant lui tous les anges, Sion entend et jubile. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu même qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens, et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Emmanuel, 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 Emmanuel. De Rupert de Deutz au IIe siècle. Jean se tenait debout avec 2 de ses disciples quand Jésus passait. Il s'agit bien sûr d'une attitude corporelle, mais qui traduit quelque chose de la mission de Jean, de sa véhémence de parole et d'action. Mais, selon l'évangéliste, il s'agit aussi plus profondément de cette vive tension, toujours ferme en suspens, chez le prophète. Jean ne se contente pas de remplir extérieurement son rôle de précurseur. Il gardait toujours vivant dans son cœur le désir du Seigneur qu'il avait reconnu à son baptême. Sans aucun doute, Jean était totalement tendu vers notre Seigneur. Il désirait le revoir, car voir Jésus, c'était le salut pour celui qui le confessait, la gloire pour celui qui l'annonçait, la joie pour celui qui le montrait. Jean se tenait donc là, debout, dressé de toute l'ardeur de son cœur. Il se tenait tout droit. Il attendait le Christ encore dissimulé par l'ombre de son humilité. Avec Jean étaient 2 de ses disciples, debout comme leur maître, prémices de ce peuple préparé par le précurseur, non pour lui-même, mais pour le Seigneur. Voyant Jésus qui passait, Jean dit « Voici l'agneau de Dieu ». Remarquez les termes de ce récit. À première vue, tout est clair, mais pour ceux qui pénètrent le sens profond, tout est lourd de mystère. Jésus passait.
Qu'est-ce à dire sinon que le Fils de Dieu est venu partager notre nature d'homme qui passe, qui change? Lui que les hommes ne connaissaient pas, il se fait connaître et aimer en passant parmi nous. Il est venu dans le sein de la Vierge. Alors il est passé du sein de sa mère à la crèche et de la crèche à la croix, de la croix au tombeau, du tombeau il est remonté au ciel. Notre cœur aussi, s'il apprend à désirer le Christ comme Jean, reconnaîtra Jésus qui passe. S'il se met à sa suite, il parviendra comme les disciples là où Jésus demeure, dans le mystère de sa divinité. Alléluia, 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 Alléluia. Celui sur qui tu verras l'Esprit descendre et demeurer, celui-là baptise dans l'Esprit Saint. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jean le Baptiste se trouvait avec 2 de ses disciples. Posant son regard sur Jésus, qui allait et qui venait, il dit « Voici l'agneau de Dieu ». Les 2 disciples entendirent ce qu'il disait, et ils suivirent Jésus. Se retournant, Jésus vit qu'ils le suivaient, et leur dit « Que cherchez-vous » Ils lui répondirent « Rabbi », ce qui veut dire « maître ». Où demeures-tu? Il leur dit, venez et vous verrez. Ils allèrent donc, ils virent où il demeurait, et ils restèrent auprès de lui ce jour-là. C'était vers la 10e heure, environ 4 heures de l'après-midi. André, le frère de Simon-Pierre, était l'un des 2 disciples qui avaient entendu la parole de Jean et qui avaient suivi Jésus. Il trouve d'abord Simon, son propre frère, et lui dit, nous avons trouvé le Messie, ce qui veut dire Christ. André amena son frère à Jésus. Jésus posa son regard sur lui et dit, tu es Simon, fils de Jean, tu t'appelleras Képhas, ce qui veut dire Pierre. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Bénisse le Seigneur Dieu d'Israël. Il les visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner
justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Il s'incarne en l'homme, sa propre image, il revêt notre chair pour la racheter. Il prend la faiblesse de notre humanité pour l'enrichir de sa divinité. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père de miséricorde, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu nous invites à venir, à voir et à demeurer auprès de toi. Toi, notre Dieu, nous te rendons grâce. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu éternel et tout-puissant, une lumière nouvelle dans les cieux a fait connaître que le Sauveur venait racheter le monde. Nous t'en prions, que cette lumière du salut se lève chaque jour pour le renouveau de nos cœurs. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen.
Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce.